Yog nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg suav quas dlawg na, zoo sab ntau na. Tig me lub caij lub nyoog lug koom nrug rau kuv nam kab pum toj sab. Tsaam nuav kuj yog su hauj lwm ib nyuag plag, es kuv yuav muab qhov lug nuav coj lug thaam rua peb suav quas dlawg noog na, has txug ntawm Xwm Yaj Yaaj raug Ais Moob muab coj moog nteg kaw na. Haus tshuaj yej tuaj rua mej rua tsov kwv tij Moob, laug laug lawm haus tshuaj yej, haus kom muaj zug na. Ub, qaab kawg. Nub mo kuj yog muaj Xwm Yaj Yaaj tug nam tsev na, hu tuaj rau kuv, tuaj nrug kuv thaam, vim rau qhov Tony Sky kuj tau has ib sob lug has tas yog vim le caag nam Xwm Yaaj ho tsi tawm tuaj moog has txug ntawm qhov es kws puab muab Xwm Yaaj nteg coj moog kaw. Es nam Xwm Yaaj kuj hu tuaj rau kuv kom kuv muab has qha rau suav quas dlawg paub no na. Has qha rau suav quas dlawg paub has tas qhov kws nwg tsi tuaj has tsi yog nwg has tsi tau, yeeb vim yog puab muab Xwm Yaaj nteg coj moog kaw na, tes puab tsi pub ob tug has lawm, coog kuaj kom Ais Moob hab Xwm Yaaj ob tug qhov teeb meem dlhau mas nwg txhaj le yuav has tau no na. Es kom muab has rua Tony Sky kom Tony Sky paub le ntawd, es kom kuv muab tshaaj rua Tony Sky paub. Nwg kuj yuav xa ib qho video txug ntawm es kws Xwm Yaaj raug puab muab nteg kaw vim Ais Moob tsi txaus sab rua Xwm Yaaj tes txhaj le muab Xwm Yaaj nteg coj moog kaw. Tes twb muab coj moog nteg kaw tau ib lub hlis ntau los yog le caag tes nam Xwm Yaaj muab npau tawm lug nyob xwb ces nyob taag caij taag nyoog tes puab yuav kom rov qaab moog nyob nkuaj no tes Ais Moob kuj xa nyaj moog nrhav ntxiv hab los yog caag no na tes coj Xwm moog nyob nkuaj dlua lawm no na. Tes nwg kuj thaam quaj thaam quaj thaam chim thaam chim tuaj hab os kwv tij Moob. Es nwg kom kuv muab thaam le nuav rua peb suav quas dlawg paub has tas Ais Moob yeej lim has heev, yeej sab phem heev, es kom muab has rua suav quas dlawg paub. Es nwg tug quas yawg Xwm Yaaj tes Ais Moob xa nyaj moog rua kwv tij Moob Nplog yeej muab nteg kaw lawm tag tag no na. Es muab tshaaj le nuav, es pig kis quas neeg kuv moog tsev tes nwg tseem yuav xa qhov video tuaj rua kuv muab tso rua suav quas dlawg saib hab no na, vim rua qhov nwg tso tsi laib, tes kom kuv muab tso rua suav quas dlawg noog. Tab sis kuv kuj moog noog Nkauj Lug kuj tso ib cov rua tod hab os. Kuv tub noog le hov Nkauj Lug tso ib cov rua tod hab. Mas kuv yuav thaam me ntsis txug ntawm Ais Moob na, Ais Moob. Kuv xaav has tas tso tseg zoo dlua na, koj kav tsij moog has rua koj cov kwv tij tid es muab Xwm Yaaj tso rov qaab lug nrug quas puj tub se nyob zoo dlua na. Vim rua qhov qhov teeb meem ntawd nwg yog ib qhov teeb meem personal le nuav xwb, tsi tsim nyog koj yuav muab Xwm Yaaj nteg coj moog kaw le ntawd. Xwm Yaaj twb tsi tau fwv yuav muab koj tua, yuav muab koj ua le ub le nuav ne. Meb sib caav sib tshe, qhov teeb meem tshwm sim lug yog lug ntawm Nkauj Ntseg. Kuv tub yeej has ib qho clip video ua ntej thaum kws Nkauj Ntseg, tom qaab es kws Nkauj Ntseg tuaj has na, Xwm Yaaj meb lug sib phiv ntawd na, es koj tuaj moog tsheb Xwm Yaaj has tas ua Xwm Yaaj tub txawj thov koj le nyaj hab, txawj thov luag tej le nyaj hab, es caag Nkauj Ntseg thov xwb es Xwm Yaaj ho yuav tuaj moog tsheb Nkauj Ntseg npaum ub npaum no. Tab sis kuv tub moog noog cov lug lawm, Nkauj Ntseg tuaj moog thov nyaj Xwm Yaaj yeej tsi tau tshev lug phem dlaab tsi os, tsuas tuaj has xwb os. Tes koj tuaj muab Xwm Yaaj tshev nyav nyav tes txhaj le kawg qhov teeb meem hov na. Tes dlhau le hov tes tub ua ua tub ho muab tso tseg lawm. Tab sis thaum es kws Neeb nplua nuj na, nws qhov teeb meem ces zoo nkaus li kws has tas koj moog kom neeb nplua nuj has txug ntawm qhov teeb meem es kws Xwm Yaaj ib tug tub los yog ua li caag nrug neeb nplua nuj cov tub puab moog ua tub saab, es ob tug tuaj moog nyag neeb nplua nuj tug nam luj cov nyaj na, Xwm Yaaj puab tuaj moog nyag cov nyaj ntawm hab no ces cov ntawd kuj yog raws li kws neeb nplua nuj has tas koj yog tug qha rua neeb nplua nuj lug has cov lug ntawd lawm. Kuv tseem ncu tseem tsawv hab. Ces txhaj le kawg cov teeb meem nuav ces txhaj le ua ces Xwm Yaaj lug has ces Xwm Yaaj txhaj le moog muab neeb nplua nuj ob tug nplua poob 10 lab los yog 9 lab ntawd, rua qhov nwg tsi muaj tseeb le ntawd no ces koj txhaj tau xa nyaj moog paab neeb nplua nuj. Ces txhaj le kawg qhov teeb meem ntawd lug coom kuaj qhov es kws koj muab ob tug tshev tshev txaus, muab tshev qhov phem qhov zoo ua le caag los muaj le lawm no mas, ces Xwm Yaaj txhaj le tshev koj ntxiv hab, txhaj le muab koj cov ris tsho lawv le ub le no, txhaj le muaj qhov teeb meem le no. Tab sis ua ntej es kws koj xa nyaj moog muab Xwm Yaaj nteg kaw, koj tub hu tuaj rua kuv nrug kuv tham, es koj yuav muab Xwm Yaaj nteg kaw, koj tub yeej pav le ntawd rua kuv, kuv xav has tas ntshe koj lam tham dlaag, tham ua si xwb. Tab sis caag nub nua ho muaj le nuav tag tag, kuv yeej paub qhov es kws puab muab Xwm Yaaj nteg kaw ntev lawm os. Puab yeej qha kuv os, tab sis kuv tas kaav lam. Tab sis nub nua Nam Xwm ho hu tuaj rua kuv ces kuv txhaj le yuav tau muab tham. Mas kuv tseem ncu koj tej lug kws koj has rua kuv has tas koj yog ib tug tuab neeg dlawb huv, yog ib tug tuab neeg ncaaj nceeg, yog ib tug tuab neeg zoo, paab teb paab chaw. Txiv dlaab Ais Moob, kuv xav has tas koj cov lug kws koj has nuav ntshe yuav poob moog rua qhov ntuj taag le lawm lauj, koj txuj kev zoo na. Es yuav ua tuab neeg nyob lug sib caav sib tshe xwb, sib tshe taag tes tsum xwb, personal xwb ces sib tshe taag tes tsum xwb, es yug tub txawj tshev luag hab ne, es yug tsi pub kom luag tshev yug le no puas yog mas? Yug tub txawj moog tshev tug ub tug no le ub le no hab, es yuav ca yug tshev luag xwb es tsi pub luag tshev yug no mas tsi yog na. Mas kuv has le no rua koj na, koj yeej ib txwm thaam lug mas kuv paub koj dlaag, koj nyam nyam dlaag na. Qhov kuv paub koj dlaag no mas thaum Tony Sky hab koj hab Zeej Xeeb mej tuaj moog tua kuv tshooj YouTube, mej khwv tswv yim tua kuv tshooj YouTube, es kuv lug cheem Tony Sky meb na, es Tony Sky txhaj le muab has rua sau YouTube hab has tas Kiab Mus yog tug tua na, kuv hu moog rua Kiab tub si os. Ces Tony Sky yeej qha has tas yog koj hab yog Tony Sky hab yog ib tug, tab sis tug ntawd Tony Sky tsi qha, tab sis Tony Sky muab has tes kuv yeej to taub has tas yog Zeej Xeeb, rua qhov nwg muab pav le ntawd. Ces kuv thaum es kws kuv rov qaab tsi muaj teeb meem nrug rua koj ces kuj rov qaab ua phooj ywg, mas kuv nrug koj thaam mas koj has tas koj yeej tsi tau tua kuv tshooj YouTube le, koj yeej tsi tau koom tes nrug Tony Sky le. Tab sis kuv paub has tas koj dlaag, qhov ib yog qhov nuav na, qhov ob yog qhov es kws thaum es kws Maas Kos mej muaj tsib rau tug ntawd koom sab tuaj moog tua Tony Sky tshooj YouTube, kuv nrug koj thaam es koj tas koj ua koj AI xwb, koj yeej tsi cauj, koj yeej tsi paub dlaab tsi, tej ntawd xyov yog leej twg puab ua puab xwb, tab sis mas thaum kawg Maas Kos tuaj muab nthuav ces Maas Kos tas koj yog ib tug hab no. Ces koj txuj kev dlaag tes yog dlaag le nuav na, Ais Moob na, mas kuv qha le nuav rua koj. Tsi taag le ntawd qhov es recently es kws kuv has qhov clip video kws nub kws ua kuv tuaj thaam ntawd na, es kuv tas koj tshooj YouTube kuv tub tuaj paab dlaws tau rua koj no na, koj tseem tuaj sau comment rua huv tas kuv mas dlaag xwb, kuv ntxeev lug xwb, tsuas yog koj paab kuv xwb no na. Koj tuaj paab kuv, hloov kuv qhov background rau kuv. Ua tuab neeg nyob hais Hmoob, yus lub neej tsis muaj nam txiv qhuab qha li los yog ua li cas yuav mus txawj dlaag ua luaj hab yus ho yuav mus tsis ncu tej tuab neeg kws nws paab yus tej txaj tej ntsig na. Yog zoo li nuav puas ua tau kwv tij, puas ua tau phooj ywg na? Kwv tij Hmoob thoob plawg lub qab ntuj khwb, mas raws li kws Xwm Yaaj puab thaam seb Xwm Yaaj yeej paab koj heev lawm es Xwm Yaaj meb twb yog kwv yog tij na, txawm tsis yog thooj naab koom sev los yog ib lub xeem na. Es luag twb paab yug tag npaum li nuav es muaj lug los kuj sib tsheb xwb kuj tsum, es yug cia li ho yuav muab luag nteg coj mus kaw lawm tag tag li na. Es yug lub sab txhooj kum lim ham ua luaj na, es koj lug luag tas koj yog ib tug tuab neeg zoo tsis ua phem rau leej twg, qhov nuav puas muaj tseeb mas? Kuv xav tas koj lub neej ces taag zag nuav li lawm na. Hais Moob kuv qha li nuav rau koj, Thoob Nis puab, Nkauj Lug puab muab koj nthua taag li nuav lawm ces tseem muab cov lug kws xuv xwm peb tug cuaj ntawd coj tuaj tso li ub li nuav, koj yeej tseem muab puab nteg coj mus kaw li nuav tag tag hab ces ua tuab neeg nyob ces phem hab lam lim ham tsis tshaj nuav li lawm lawv kwv tij Moob, mej xaav puas yog mas? Ua tuab neeg nyob mas personal sib caav sib tshe sau YouTube xwb, sib tshe taag kuj tsum los xav es cas yus ua theem qhab nuav hab mas. Hais Moob koj tub qha kuv, koj tub qhuas kuv has tas koj mas yog ib tug tuab neeg txim txaj, tus tuab neeg zoo, sab zoo, yog ib tug tuab neeg ncaj ncees tsis kheev ua dlaab quas tsi rau leej twg. Es nub nua es yug lub ncauj has zoo xwb tab sis yug lub sab lim ham heev. Qhov nuav yog ib qho pov thawj lawm, mas qhov es kws Nam Xwm hu tuaj rau kuv mas Nam Xwm tas puab tub moog sib has teem caij teem nyoog moog sib has lawm tab sis mas zoo nkaus li kws koj tsis pub puab moog has tes cov kwv tij kws nyob tid puab tsis kaam tuaj has hab tub teem caij tuaj has lawm puab tsis kaam tuaj li tes has tsis tau lub hauv paug hauv ntsis li caag tes puab yeej yuav muab Xwm kaw li xwb coom kuaj kom ib puas tsav yaam es teeb meem dlaws taag mas txhaj li tso Xwm no tab sis mas tub moog has ib qhab cov tuab neeg tsis kaam tuaj tab sis puab tsis kaam tso hab. Puab has tas yog Moob Meskas tsis kaam tso, ces tsis tso, yuav muab kaw, ca moog has rau puag nrag xam luj tsuas tsawv yuav ua li caag los mam ua no ces puab tub tsis tau muab xa moog rau puag nrag xam luj hab no ne. Mas kuv xav has tas tso tseg na Ais Moob, tso tseg, txuj kev nuav yog ib txuj kev tsis zoo. Yus yuav xav has tas kuv ua li nuav na, mas yus txhaj le yog tus heev muaj peev xwm, yus txhaj le ua li nuav mas tsis muaj leej twg paub. Tsis yog, Ais Moob, peb ua tuab neeg nyob tam sim no lub ntuj social no tsis has tsis muaj qhov tuab neeg paub, koj ua kag tuab plag xwb tuab neeg paub lawm na. Es yus yuav mus ua tej xwm txheej dlaab tsi li nuav na. Yaav taag lug na, kuv muab has tas taag lug na, koj yeej has tas koj yog ib tug tuab neeg zoo sab dlawb sab zoo, tsis kheev ua phem rau leej twg, tsis kheev tshev leej twg na. Tab sis mas kuv has li nuav rau koj na, koj yeej ncu kawg os. Koj paab Ntxhiav na, paab xa nyaj mus rau Ntxhiav ua fais fab li ub li nuav puab tsis ua, koj muab Ntxhiav tsaws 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 dlua. Koj paab mus rau Tooj Xeeb yuav quas puj yuav npias, rov qaab muab Tooj Xeeb tsaws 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 ua Tooj Xeeb thev tsis tau, thim nyaj rov qaab tuaj. Koj muab tus ntxhais es kws hlais cij paas ntawd na, koj paab nyaj mus rau puab, koj yuav kom mus nyob nrag Vias ua npaum ub npaum nuav puab ua tsis tau li ntawd, koj muab puab tsaws dlua. Ne, tes Xwm los tuab yaam, koj muab Xwm tsaws ua lwj ua lam, Xwm txhaj le muab koj cov khaub dluag hlawv, muab koj tshuab qeej ntawg, muab hlawv tawg qeej rau koj saib. Es ntau ntau tus tuab neeg kws koj paab taag los koj rov qaab muab rhuav. Tes ua li nuav tes muaj teeb meem xwb tag. Yus paab luag lawm tes luag yuav ua li caag los luag ua luag li xwb os. Luag nyob luag chaw tim ub ne, luag twb tsis tau thov yus na, es yus txaus yus sab moog paab luag no, yus paab luag tag, luag tsis ua li yus lub sab xav tes yus yuav muab luag tsawm li ub li nuav no mas tsis yog lawm, tsis yog hov xwb lawm, tsis tshuav xum npug lub, tshuav peb tug yawm kwv tij Moob Lauj es kws moog tua nwg tug quas puj lauj ne, es koj xa nyaj moog paab nwg, koj kom nwg ua hauj lwm rau koj, nwg tsis ua, koj tseem muab nwg tsawm li ub li nuav hab ne, mas qhov nuav yog ib tug cwj pwm tsis zoo na, Aiv Moob na, kuv qha li nuav rau koj na. Peb cov nuav peb yeej has lug phem tuab yam nkaus, tshev tuab neeg tuab yam nkaus, tab sis kuv tug nuav sis kuv lub sab tsis li has li hov lawm, kuv qha li nuav rau koj lawm. Kuv ncu tug tuab neeg kws kheev paab yug lug, kuv paab tug tuab neeg twg lawm kuv tsis muab nwg rhuav ib sim neej na, vim rau qhov yug txaus yug sab paab nwg na. Nyaj nyob yug neeb tsho na, es yug txaus sab paab luag lawm es yug ho muab luag rhuav li ub li nuav mas yug yog ib tug tuab neeg cwj pwm tsis zoo li has. Mas kuv tus kheej mas kuv xaav li nuav, mas kuv muab qhov clip video nuav thaam rau koj na, kuv thaam raws li kws nam xwm hu tuaj rau kuv xwb mas koj kav tsij moog muab xwm yaaj tso tawm lug xwb ntshe yuav zoo dlua na. Es txhob moog muab ua teeb meem li nuav, ua li nuav tes kuv has li nuav rau koj, kuv has tawm li nuav rau koj lawm tes kuv qha koj has tas koj poob ntsej muag txug nub tuag li lawm hos. Koj tej lug kws koj lug moog has npaum ub npaum nuav, tas koj zoo npaum ub npaum nuav, tes poob tag rau qhov ntuj li lawm. Es tseem nrug rau tshooj YouTube AI ob tshooj tuab si hab. Tej nuav los yug ua es yug txhooj kuv lim has npaum li nuav na, kuv has li nuav rau koj na. Es ua tuab neeg nyob, es kawg kuv twb yog tus paab koj tshooj YouTube rov qaab caj lug es koj tseem has tas kuv dlaag hab xwb, es tseem has npaum ub npaum nuav. Ua tuab neeg nyob tes dlaag tsis tshaaj nuav lawm na, kuv qha li nuav rau koj. Ua tuab neeg nyob, tog peb pheej hu ua yaaj dlaag yaaj dlaag no tes koj yog kuv ib tug txiv dlaab dlaag, cov tsis dlaag tes mej nyob mej lawm. Tab sis Moob Yaaj mas peb yeej muaj ib lub npe hu ua yaaj dlaag, tes koj yuav yog ib tug nyob rau huv lawm hab. Mas kuv xaav tas koj kav tsij moog muab xwm yaaj tso xwb zoo dlua na. Xwm yaaj tub kheev paab koj lug ne, tej xwm yaaj tav ntawd na suav quas dlawg yeej nov na. Xwm yaaj tub tas koj moog kis mob ne, tsis zoo ua li caag li es yaa moog rau txug tim Vias Cas es kom puab nkaug tshuaj es puab rau loo xes les rau ntawm taub hau qau rau tod no ne, es ua es koj mas qw yuav tuag no ne, es luag tub paab yug npaum li ntawd na. Thaum es kws koj lub tsev koj yuav rau koj tus quas puj na, es twb yog xwm yaaj puab moog paab koj has hab no ne. Es tej nuav yug offer yug nyaj moog rau luag paab yug, es yog luag paab tsis tau ces tsum xwb, rau qhov teeb meem yog yug moog tsim rau luag ne, twb tsis yog puab teeb meem ne, yug moog ua yug teeb meem ne, ces luag paab tau los paab, luag paab tsis tau los luag noj nyaj taag ces tsum xwb. Es yug ho moog ua teeb meem, tes muab ua qhov chaw cib nyeej tes ua ua es nws nuav koj ho yuav cia li muab xwm coj moog nteg kaw xwm, tus quas puj mas hu tuaj mas quaj li quaj xwb ne, tsaa tsis tau suab has lus ne. Mas yug yog ib tug tuab neeg nyob rau lub teb chaws vaam meej, tej teeb meem nuav twb tsis tau tsim nyog ua li nuav na. Es yog luag tej ua es yug tub txawj has luag has tas luag ua li nuav tsis yog na, es caag yug ho moog ua hab no na. Kuv mas kuv has li nuav rau koj ua txiv dlaab, coj li nuav tsis yog, tsis hu kwv tsis hu tij tsis hu phooj tsis hu ywg lawm. Has li nuav ua li kws koj ua nuav coj tus cwj pwm li nuav ces txij nub nuav tod sis luag tsis qhuas yus li lawm lauj. Tej txaj ntsig kws yus ua rau luag tej lawm, poob taag qhov tsua qhov ntuj li lawm lauj. Mas txij nuav tod mas luag tsis thov yug lauj, txij nuav tod luag tsis qhuas yug lauj, ais Moob lauj. Vim yug txuj kev lim hiam yug ua sab phem saib tsis taus luag ne. Kuv tub yeej has ua thaum ntxuv tas qhov teeb meem xwm meb kawj tshwm sim ntawd yog tim koj lug muab xwm tshev txug qhov ntawm nkauj ntseg tuaj thov nyaj no ne. Es meb txhaj muaj cov teeb meem ntawd ne, kuv cov video tseem nyob lawm na. Ho kuv mus noog Nkauj Lug has mas Nkauj Lug tas koj muab cov video es kws koj tshev xwm lwv tag nrho ib tog tuaj li lawm tsis tshuav ib dlaim li lawm na. Es koj txhaj li mus muab xwm nteg kawg. Mas peb ua tuab neeg nyob yug ncaaj nceeg mas yug ncaaj tag tag ho. Tej ntawd has taag rua huv lawm tes tso rua huv li ntag ho. Es yug tseem ho muab rhu tawm, es yug ho paub has tas yug ncaaj nceeg hab no es yug muab tej lug es tshev luag rhu tawm es kom luag mus has plaub es kom tsis muaj pov thawj qhov twg li. Ua tuab neeg lim hiam tsis tshaaj qhov nuav lawm kwv tij Moob. Mej has puas yog mas tuab neeg nov thoob nplaj teb lawm. Es yug muab tshem tawm kom luag muab tsis tau lav tham es muab luag ntes coj mus kaw na. Lim hiam na, ais Moob koj na, koj yog ib tug tuab neeg uas lim hiam tshaaj plawg nyob rua peb qhov social community, social online nuav lawm, kuv has li nuav lawm. Luag tej tom tej phem los luag tseem muaj qhov zoo lawm. Kuv muab cov lug nuav coj lug thaam rua peb suav quas dlawg paub na. Kwv tij Moob, mej suav quas dlawg nov no tes mej kuj tug xaav tswv yim le caag los kuj paab cheem ais Moob hab, kom ais Moob tso tseg hab, mus muab xwm tso rov qaab lug na. Ua txuj nuav tsis zoo na, yug tub tshev luag na, es yug tsis pub luag tshev yug no puas yog cai? Mej has puas yog mas yug tshev luag thoob ntuj na, es luag tshev yug no tes yug npau tawg tes yug ho yuav muab luag coj mus kaw no mas, tsis yog. Yug txhob thwm tas yug nyob teb chaws Amelikas es yug muaj nyaj, nyaj muaj nqe tes yug cia li yuav siv tus cwj pwm nuav coj lug khuj luag, coj lug tsim txom luag, coj mus khoo luag. Qhov nuav tsis yog na. Nuav yog personal tes tham taag tshev taag tes tsum xwb na. Es kuv Kab Pus toj sab lug ntsib peb suav dlawg le nuav xwb, yuav rov qab mus hauj lwm kwv tij Moob, peb mam sib ntsib dlua na, ua tsaug ntau.